Talofa lava o talafou mai Ausetalia. O le aso lea e tatau ona taunuu mai ai i Sini le vaatele o le Carnival Splendour lea na alu lana malaga mo le 9 aso taamilo i le Vasa Pasefika ma na tuuvaa ese atu ma Sini i le Aso Gafua o le vaiaso talu ai. E i ai se tala faanoanoa ua lipotia mai i le faigamalaga lea a le vaa ina ua taunuu atu i Vanuatu, taua ua maliu ai se tasi o le pasese a o faamalu i le motu e faaigoa o Mystery Island. Faapea se faamatalaga e pei ona taua i le lipoti e foliga na i ai se tulaga faaletonu i le soifua maloloina o le pasese a o faamalu. Ua faailoa mai e le kamupani e pulea le Carnival Splendor o lo o ofoina le lagolago i le aiga o le ua aafia ma pasese foi i luga o lea faigamalaga. Faailoa foi o lo o faatalia se faamatalaga mai le Matagaluega o le Va i Fafo e tusa o lenei faalavelave. Ua lapataia le tele o Setete ma Teritory i Ausetalia ia mataala ma sauniuni i le malosi o le malulu o le a aafia ai atoa ma uiga louloua o le tau e oo aofia ai foi ma timu aisa, matagi malolosi, ia ma le aisa foi o le atoulu pe pau i le tele o nofoaga. Fai mai le vaai tau o aso o lumanai o lenei vaiaso o le a matuai malosi le malulu amata atu lava i le aso. Ua lapataia foi matagi matuā malolosi ma tō faatautau o le a aafia ai vaega o Tasmania, Vitoria, Niu Sauelese ma le ACT, aemaise lava i gataifale. Fai mai o le a matele na malosi foi le malulu i le ao, a o le a aafia ai foi ma le susulu o le la i nisi vaega o le atunuu i le taimi lea e matuai malosi ai le malulu. O le a i ai foi ma timuga ma e ono toulu foi le aisa i nisi vaega o le atunuu e le masani ona vaaia ai. Ua faamaonia ua molia le tagata lea na faaoolima i se tagata faigaluega o le Centrelink i le taulaga faatau i Melepone i le aso ananafi. Fai mai le Nine News, e 55 tausaga o le tagata faigaluega o le Centrelink na faavave atu i le falemai i se tulaga tigaina ina ua tui se i tulou e le tagata lea e pei ona lipotia a o i ai se vaega o le taulaga faatau i le Airport West po o le afa o le 1 i le aoauli. Maua e leoleo le tagata na faatinoina lea gaoioiga i se nofoaga la tane pei ona faailoa mai se pepa o faamatalaga. E 34 tausaga le matua o lea alii mai Essendon ua faia i ai moliaga e tusa o le faalavelave, a o le tagata faigaluega na aafia o se tamaitai ma ua faailoa mai o lo o ua faasolo manuia i le aso i le falemai o lo o i ai. O lo o faia suesuega ma o le afiafi ananafi na tulai ai lea ua molia i le faamasinoga o lo o talia na se isi faamatalaga lata mai a leoleo e tusa ai o lenei mataupu. Pe a ma le silia ma le 270 miliona le tau aofa'i o se uta o fualaau faasaina o le aisa ua maua e leoleo i se uta na taunuu mai mai Mexico. O le faamatalaga a leoleo ua latou mauaina le tusa ma le 300 kilo o le fualaau faasaina sa nana mai totonu o le uta lea, e talitonu leoleo o se taumafaiga e matuai faatupe lelei lona faatinoga. Amata ona masalosalo leoleo e pei ona lipotia e le SBS ina ua le mafai ona scan le uta ona o le mafiafia tele o le uamea sa i le pito i tua o mea na ave ina ane ai. Na faaaoga ai inisinia faapitoa i ai le tomai i tulaga faapea ma ili ai loa le uamea lea ma maua ai i totonu lea uta tele. Fai mai leoleo o le ituaiga sapalai lea e faatauina e silia ma le 270 miliona le tupe e maua ai. O lo o faaauau suesuega ae le o faailoa mai i le taimi nei pe ua i ai nisi ua molia i lenei foi mataupu. Ma le tala mulimuli, o se lipoti fou ua faalauiloa i le vaiaso nei ua iloa ai le siitia o le manaomiaga o ni fesoasoani mo tagata Ausetalia feagai ma faigata ma le leai o ni fale nonofo ai, homelessness. Ua faailoa i lea lipoti o lo o fesoasoani nei le Mission Australia i le tusa ma le 23,000 o tagata talu mai lava le 2020, tusa ua 26% ua siitia ai lea numera i totonu o le 3 tausaga. Fai mai le lipoti, o le popolega ona o le isi mea fou ua aliae o tagata sa galulue full time lea ua le o toe mafai e totogi mai galuega ona gafatia le totogiina o fale o lo o mau totogi ai. Saunoa le Faauluuluga o le Mission Australia o Sharon Callister e manaomia se isi tautinoga mautū mai le Malo, pisinisi ma community ma faalapotopotoga e tali atu ai le faaitiitia o fale e gafatia mo nai tagata e pei ona feagai ma nei faafitauli. O tala fou na a le Radio Samoa mai Ausetalia mo lenei aso Lulu.